le Facebook. Nekk, d'ailleurs, je tiens à dénoncer parce que le 14 juin yagi iɛeddan, teḍra une grande manipulation. Avec tous les respects que je dois aux vrais militants, le MAK, ad ten-iɛin Rebbi ad xedmen ayen i sen-yehwa. Je leur interdis. Je leur interdis ad récupérer la marche n leɛrac. La marche n leɛrac, d leɛrac i tt-yorganizin. Akka, bac ad k-yini la marche de la nation kabyle, xaṭi, mačči la marche de la nation kabyle. C'est une marche nationale. C'est une marche nationale, anda ttekkant setta les wilayat, nexdem-itt, usan-d partout. Donc c'est pas la peine, la manipulation. International avec de nouveaux affrontements en Kabylie. الوقت الذي راني نتكلم فيه في منطقة القبائل عندنا تقريبا 100 موتى وأكثر من 3000 جريح، وأنا تعرفوني كاع patriote. Donc أنا نعرف qui tue qui. بالأمس نهار كنتوا تقتلوا قلنا لكم انتم تقتلوا. هادو الناس الجدرمية اللي راهم يقتلوا، ça fait 2 mois في ولاية القبائل. وطبطبوا يا الشياتين، طبطبوا. Kabylie. C'est pas la peine ad trécupérim daɣen le 25 juin, Maɛṭub il appartient à toute l'Algérie, Maɛṭub nekkini ḥeḍreɣ lǧanaza. Atni imeddukal-iw n la fondation, yemḍel s udrapu n Lezzayer. Donc tura ur ttfelsifit ara, yemmut. Ur ttdisidit ara deg umkan n Lwennas Maɛṭub. Maɛṭub yemmut pour l'Algérie, yemmut. Yennulfa-d après le MAK. Ur d-qqaret ara belli Maɛṭub yemmut ɣef l'indépendance de la Kabylie, d lekdeb, d tikerkas. Je préfère dire, n'en déplaise à certains, que je suis kabyle. Et c'est pas utopique de dire qu'on voudrait une république de Kabylie. Une autonomie, être nous-mêmes. Xaṭer wiyaḍ, c'est l'incompatibilité totale. Am jenjar i yiḍ. Donc, assumons-nous. Quoi qu'il en soit, je pense qu'on a quand même payé un lourd tribut. Je suis kabyle, c'est pas que je rejette les autres, je peux bien conjuguer le why not. Mais je suis kabyle. En tant que Kabyle, algérien, contre la manipulation-agi n Ferḥat, a Ferḥat, asmi k-ttaṭakin deg winat, Naɛima Ṣalḥi, Xettal, ndifunda-k, mi tagi tamsalt-agi n le passeport ur zmireɣ ad susmeɣ fell-as, xaṭi, nekkni on peut pas être contre une langue. Nekkni peut-être ad nekreh Iɛraben ur yelhan ara. Mais ur zmireḍ ad tkerheḍ taɛrabt, neqqar akk taɛrabt, nesɛa akk les documents s taɛrabt, ad nettnaɣ bac akken kan ad tili tmaziɣt deg taɛrabt, oui. Je suis pour lekwaɣeḍ-iw ad ilin ketben s teqbaylit neɣ s tmaziɣt, luk d taɛrabt. A Meṣṭafa, est-ce que ketben lekwaɣeḍ-ik s teqbaylit? Est-ce que tesɛiḍ une carte d'identité tettwakteb s tmaziɣt? Tesɛiḍ ara. Depuis 62 ar ass-agi, ur tesɛiḍ ara. Deg wasmi tt-ṭṭfen Iɛerbuben ar ass-a, tu n'as pas de, ça, dayen, aql-aɣ quand même, aql-aɣ d imɣaren nemmut, mazal-aɣ nettawi lekwaɣeḍ s taɛrabt. Ad yi-d-tiniḍ, tesɛiḍ l'espoir encore, ad ternuḍ akka 50 sna bac ad k-ketben s tmaziɣt? Yerna ad k-d-rnuɣ yiwet lḥaǧa nniḍen a Meṣṭafa. Aql-ak teɣriḍ d ajournaliste. Anta la constitution di le monde kamel, anwa umi teqqarem ddustur-agi? Le monde kamel, anwa ddustur anda heddren ɣef la langue? Awi-d ddustur n Fransa ma ihedder ɣef la langue française. Parce que c'est des Français. Awi-d ddustur algérien ihedder ɣef lluɣa lɛarabiya parce que c'est des colonisateurs. Rran-t ar ddustur, lluɣa lɛarabiya-agi, rran-tt ar ddustur, axaṭer mačči d tamurt-nsen. Nekkini ur tettarraḍ ara ar ddustur, a Meṣṭafa, taqbaylit-iw, ur ḥwaǧeɣ ara ad tili ddustur, ay d-markiḍ décret tel, lluɣa amaziɣiya, nqerri wha, neɣ nḍerri wha, ulac nḍerri wha, ulac nqerri wha. Nekkini mačči d ddustur, nekkini d idammen-iw i d ddustur. D tamurt-iw i d ddustur. Ḥwaǧeɣ ara nekk la constitution ad tekteb tmaziɣt deg-s. On n'a pas besoin de ça. On n'a pas besoin de ça, neɣ ad votiɣ fell-as, neɣ est-ce que d aqbayli nekk, neɣ d aɛrab, est-ce que, la, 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 xaṭi. Wagi akk ur yi-d-ttader ara akk. On est kabyle, on est fier. Mais bac ad txelqeḍ apaspuṛ au nom de la Kabylie, wanda ad tili, ad yili le français akked l'hébreu, je pense que keččini ad tettnaɣeḍ pour l'indépendance, la Kabylie, il faut respecter aussi les minorités yettnaɣen la Palestine. Nekkni neqqar-d ad nsutni la Palestine quand elle est, كي تكون مظلومة, quand elle est réprimée, فاهمة؟ Donc, tagi soutenir Israël, c'est bas. C'est bas, kini kra le pouvoir, mais je suis un républicain. Tant que l'Algérie, elle ne reconnaît pas Israël. Dayen d waɛraben, Mačči d atmaten, aṭas i ɛebban d tuyat. Lweqt ay iṣaren, abhim yuɣal d lḥakem wa t-iḥekmen. Lweqt ay iṣaren, lɛuqqal ffɣen ad sewwqen s uḍellaɛ ibedjen. Leḥzen d lferḥ imyagar, bedden d ṣṣerṣar, tiɣri tuli-d si tudrin. Awal yufeg yennemḍar, iluḥeq-d lexbar, rẓent tḥuna yeldin. Tulawin adrar n ṣṣber, xas iẓri iɛemmer, s lneqma bdant tiɣratin. Lweqt ay iṣaren, d abhim ass-a di s-yeṭṭfen iɣyal ceṭṭḥen. Lweqt ay iṣaren, lɛuqqal ffɣen ad sewwqen s uḍellaɛ ibedjen.